Hello guys, in this video I am gonna represent you nature of physical laws. So Newton's three laws of motion are the basis of the development of mechanics. ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਨਿਊਟਨ ਲਾ ਸੀਗੇ ਤਿੰਨ ਲਾਅ ਨੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਬੇਸ ਸੀਗਾ ਮਕੈਨਿਕਸ ਦੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦਾ। These laws were formulated by Newton. ਇਹ ਨਿਊਟਨ ਨੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀ by considering mass, length and time as the three absolute fundamental quantities. By taking mass, length ਤੇ time ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਲਿਆ as a three absolute fundamental ਮਤਲਬ basic quantities ਲਈਆਂ। These laws can successfully explain the motion of objects in daily life. ਇਹ ਕੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਓਬਜੈਕਟ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਨੂੰ, ਓਬਜੈਕਟ ਦੇ ਮੋਸ਼ਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਡੇਲੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਉਹ ਕਰਦਾ ਵਾ। ਐਂਡ ਈਵਨ ਆਫ ਸਲੈਸਟੀਅਲ ਬੋਡੀਜ਼, ਸਲੈਸਟੀਅਲ ਬੋਡੀਜ਼ ਕਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ? ਪਲੈਨਟਸ, ਸਟਾਰਸ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂਵਮੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਦੱਸਦਾ ਵਾ। ਇਨ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਫਿਨੋਮੀਨਾ ਗਵਰਨਡ ਬਾਏ ਵੇਰੀਅਸ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਫੋਰਸਿਸ, ਜਿਹੜੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਫਿਨੋਮੀਨਾ ਹੁੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਰੀਅਸ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਫੋਰਸਿਸ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ। ਸਮ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਕੁਆਂਟੀਟੀਜ਼ ਚੇਂਜ ਵਿਦ ਟਾਈਮ, ਉਹ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਕੁਆਂਟੀਟੀਜ਼ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਵਾਈਲ ਸਮ ਅਦਰ ਕੁਆਂਟੀਟੀਜ਼ ਰਿਮੇਨ ਕੌਨਸਟੈਂਟ, ਪਰ ਕੁਛ ਕੁਆਂਟੀਟੀਜ਼ ਉਵੇਂ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਸੱਚ ਕੁਆਂਟੀਟੀਜ਼ ਵਿਚ ਡੂ ਨਾਟ ਚੇਂਜ ਆਰ ਸੈਡ ਟੂ ਬੀ ਕੰਜ਼ਰਵਡ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੰਜ਼ਰਵਡ। In order to offer a suitable explanation and to understand the various types of motion, conservation laws, namely laws of conservation of linear momentum, energy and angular momentum were developed. ਇਹਨਾਂ laws ਨੂੰ ਹੋਰ ਚੰਗੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝਣ ਦੇ ਲਈ ਵੇਰੀਅਸ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਲਾਜ਼ ਆਏ। ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਛ ਨੇ ਲਾਜ਼ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ, ਲਾਜ਼ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਐਨਰਜੀ, ਲਾਜ਼ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਐਂਗੂਲਰ ਮੋਮੈਂਟਮ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲਾਜ਼ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਦੀ। ਇਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ? ਇਟ ਸਟੇਟਸ ਦੈਟ ਇਫ ਨੋ ਐਕਸਟਰਨਲ ਫੋਰਸ ਐਕਟਸ ਔਨ ਅ ਸਿਸਟਮ ਦ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਆਫ ਦ ਸਿਸਟਮ ਰਿਮੇਨਸ ਸੇਮ। ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਵਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਫੋਰਸ ਨਾ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਉਸ ਸਿਸਟਮ ਦਾ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਸੇਮ ਰਹੇਗਾ, ਕੌਨਸਟੈਂਟ ਰਹੇਗਾ, ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ। ਕੰਸੀਡਰ ਏ ਸਿਸਟਮ ਆਫ ਟੂ ਬੋਡੀਜ਼, ਦੋ ਬੋਡੀਜ਼ ਲਈਆਂ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿੱਚ ਨੋ ਐਕਸਟਰਨਲ ਫੋਰਸ ਐਕਟ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਫੋਰਸ ਐਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਈ। ਐਜ਼ ਸੱਚ ਦ ਸਿਸਟਮ ਇਜ਼ ਸੈਡ ਟੂ ਬੀ ਆਈਸੋਲੇਟਡ ਫਰੋਮ ਦ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗਸ, ਅਤੇ ਐਂ ਕਿਆ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਐ ਕਿ ਉਹ ਸਿਸਟਮ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗ ਨਾਲੋਂ ਆਈਸੋਲੇਟਿਡ ਹੈ, ਅਲੱਗ ਹੈ। ਦ ਬੋਡੀਜ਼ ਕੈਨ ਓਨਲੀ ਮਿਊਚੁਅਲੀ ਇੰਟਰੈਕਟ ਵਿਦ ਈਚ ਅਦਰ, ਉਹ ਬੋਡੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਹੀ ਇੰਟਰੈਕਟ ਕਰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਡਿਊ ਟੂ ਮਿਊਚੁਅਲ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਦ ਬੋਡੀਜ਼, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਸ 'ਚ ਮਿਊਚੁਅਲ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਹੈ। ਦ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਆਫ ਦ ਬੋਡੀਜ਼, ਦ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਆਫ ਦ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਬੋਡੀਜ਼ ਆਰ changed but net momentum of the system remain unchanged, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਊਚੁਅਲ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਸੀ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਮਿਊਚੁਅਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਚੇਂਜ ਹੋਏਗਾ, ਪਰ ਨੈਟ ਮੋਮੈਂਟਮ ਅਨਚੇਂਜ ਰਹੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ external force ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ। ਦਸ ਇਫ P1 and P2 are the linear momentum of the two bodies at any instant, ਕਿਸੇ ਵੀ ਟਾਈਮ 'ਤੇ P1 P2 ਜੇ ਟੂ ਬੋਡੀਜ਼ ਦਾ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਹੈ ਰਿਸਪੈਕਟਿਵਲੀ, ਦੈਨ ਇਨ ਦੀ ਐਬਸੈਂਸ ਆਫ ਐਕਸਟਰਨਲ ਫੋਰਸ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਐਕਸਟਰਨਲ ਫੋਰਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ ਤਾਂ P1 + P2 ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਕੌਂਸਟੈਂਟ ਹੋਏਗਾ। The law of conservation of linear momentum can be obtained from Newton's third law of motion. ਕਿੱਥੋਂ obtain ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ? ਨਿਊਟਨ ਦੇ ਥਰਡ ਲਾਅ ਤੋਂ। In fact it follows from more general principle, ਕਿਹੜਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਫੋਲੋ ਕਰਦਾ? homogeneity of space। ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ? the space possess the same properties at all the points, ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਜੇ ਪਲੈਨਟ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ 'ਤੇ ਆ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਸੇਮ ਸ਼ੋ ਕਰੇਗਾ ਸਪੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਫ ਲਾਅ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਫਰੋਮ ਡੇਲੀ ਲਾਈਫ ਆਰ
when two billiard balls strike against each other, ਜੇ ਦੋ ਬਿਲੀਅਰਡ ਬਾਲਸ ਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਹਿੱਟ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਦੇ ਮੂਵ ਆਫਟਰ ਦ ਕੋਲੀਜ਼ਨ, ਉਹ ਕੋਲੀਜ਼ਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮੂਵ ਕਰਨਗੀਆਂ, ਓਬੇਇੰਗ ਦਾ ਲਾਅ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਮੈਂਟਮ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਉਹ ਲਾਅ ਨੂੰ ਓਬੇ ਕਰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ। ਵੈਨ ਏ ਬੁਲੇਟ ਇਜ਼ fired from a gun, the recoil of gun can be explained on the basis of law of conservation of linear momentum. The motion of rocket is also obeyed the law of conservation of linear momentum. When a heavy nucleus at rest disintegrates into smaller nuclei, the products move in opposite directions obeying the law of conservation of linear momentum. ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ law of conservation of energy. It states that energy can neither be created nor be destroyed, however it changes from one form to another. ਨਾ ਕਿ ਐਨਰਜੀ ਨੂੰ ਡਿਸਟਰੋਏ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਨਾ ਹੀ ਐਨਰਜੀ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਇੱਕ ਫੋਰਮ ਤੋਂ ਦੂਜੇ ਫੋਰਮ 'ਚ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਨਰਜੀ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਾਇਨੈਟਿਕ 'ਚ, ਕਾਇਨੈਟਿਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ 'ਚ। ਦ ਲਾਅ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਐਨਰਜੀ ਫੋਲੋਜ਼ ਫਰੋਮ ਦ ਵਰਕ ਐਨਰਜੀ ਥਿਊਰਮ। ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਥਿਊਰਮ ਨੂੰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਫੋਲੋ? work energy theorem. However, it can be obtained from more general principle, homogeneity of a flow of time. Time flows from uniformly, मतलब इनका ही है। Example की है is conservation of energy from daily life दी है। When a body falls freely under gravity, it's a mechanical energy, that is sum of kinetic and potential energy remains constant throughout. It's a motion. ठीक है जी। इट मे बी नोटेड दैट टोटल एनर्जी रिमेन सेम व्हेन इट इज़ अज्यूम्ड दैट बॉडी इज़ अंडर द एक्शन ऑफ कंजर्वेटिव फोर्सेस ओनली। इन केस of a freely falling body, gravity is a conservative force and air friction has to be ignored. When a simple production is made to vibrate, its mechanical energy remains the same throughout its motion between its two extreme position. In classical mechanics ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵੈ, mass is considered something fundamental to matter. Einstein mass energy equivalence relation is E is equal to mc square. ठीक है। It puts an end to such a distinction between energy and mass. According to Einstein, a mass m is equivalent puts an end to such a distinction between energy and mass. According to Einstein, a mass m is equivalent to energy mc square, and energy E is equivalent to the mass E over c square. It may be pointed out that in classical mechanics, the law of conservation of energy and mass are two separate principles. The relation E is equal to mc square has led to the unification of the two laws into one law, that is ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਹ ਦੋ ਲਾਜ਼ ਤੋਂ ਇੱਕ ਲਾਅ ਬਣਿਆ ਵਾ ਇਨ ਕਲਾਸੀਕਲ ਮਕੈਨਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਲਾਅ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਮਾਸ ਐਂਡ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਐਨਰਜੀ। The release of energy in a nuclear fission and fusion reaction is in accordance with the law of conservation of mass and energy, and a more general form of the law of conservation of energy. Law of conservation of angular momentum. एक ही स्टेट कहता वै, एक ही स्टेट करता वै। This it states that if no external torque acts on the system, जे कोई external torque act नहीं करता पे system ते, then the angular momentum of the system always remain same. ते angular momentum उस system दा change नहीं होएगा, वो always same रहेगा. If a single body or a system of bodies having momentum of inertia I is rotating about its axis of rotation with angular velocity mu, then in the absence of external torque I mu is equal to constant. ठीक है जी। The law of conservation of angular momentum follows from Newton's third law of motion, that is rotatory motion. However, it can be obtained from a more general principle called isotropy of space, that is space possesses same properties in all directions.
ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਵੈਨ ਏ ਪਲੈਨਟ ਮੂਵਸ ਅਰਾਊਂਡ ਦ ਸਨ ਇਨ ਐਲਿਪਟੀਕਲ ਔਰਬਿਟ ਇਟਸ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿਸ। ਜੇ ਪਲੈਨਟ ਐਲਿਪਟੀਕਲ ਔਰਬਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਵੈਨ ਜੇ ਉਹ ਸਨ ਦੇ ਕਲੋਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਉਦੋਂ ਸਨ ਤੋਂ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਪਲੈਨਟਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੈ ਉਹ ਸਲੋ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਤਾਂ ਇਹ ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵਾ ਕਿ ਉਹ ਲਾਅ ਆਫ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਫ ਐਂਗੂਲਰ ਮੋਮੈਂਟਮ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਦ ਅਲਾਰਮਿੰਗ ਹਾਈ ਸਪੀਡ ਆਫ ਇਨਰ ਲੇਅਰਸ ਆਫ ਦ whirlwind in a tornado can be explained on this principle or this law. A driver jumping from a springboard exhibits some results in air before touching the water surface by making use of law of conservation of angular momentum। ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਲਾ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ law of conservation of spin of charge, law of conservation of lepton number, law of conservation of baryon number and law of conservation of parity।